Ay na, makapasadot mo't ti bumangon na mapan omisbo. Alauna medyo pala ti parbangon. Jak to man makaturog eh. Ah, nay, nakaring ka pa mo't gayang bakag. Nakakonsentrate iti cellphone na. Apay baka rinabi aday ta cellphone mo tas asikaswam. Di nakpayon madmadlaw. Agtal na ka man, tamalipatak ti i-comment ko dito eh. Ang mga nuday ta ibagbagam ti mai-comment ko. Una day tang kaka. Puyat ka apuyat. Inton kuan nakaalakan iti sakit. Di nakmandildilawon lakay, tapag kwartaan da ito eh. Trabaho apag swelduan. Ay na bakit? Ado tinagkaskas ta ko nakmanan. Ngam nagatras damot lang ta ado kano ti sapul-sapulan da requirements. ID, kada bank book, sapay agpili iti bangko. Daitan ton ti sanda pakatuluyan nga ure adon tirigrigat nga agpuy-puyat. Agar arami iti vlog, kanda dumapaya kalukwan. Unay mo ta kalukwan nga bagbagamon lakay. Pakaadalan ko nam a. Dita dumakat kalukwan kada kabastusan, kada kadugyutan. Anya nga dita? Ay nalakay, saan nakakasta, isungagulimag kan. Taama nga, no may reply ko dito, dagiti ibagbagam. Unay daytan kaka. Nay, at nakamot gayam dito salas bireng. At damat ilakay mo ijay kusina. Ni tatang mo't, alangan mo't, anak kapuli-pulaklatan kin ni Ronnie akas laulag. Unay daytan kaka, ti kayat ko asawain. Kat sika kumati aglut-luto ijay, ta sika ti inat ipagtangan. At nakamot dito yakas latin ijar nga agsilsil paon. Tatang narigat at trabaho daytoy. Anya, trabaho kat daytan. Gang kanasa ang tagsilsil paon, nakasla donya. Ala ni tatang, din amo ti sasawan na kat sumanao. Anya nga ron daytan aramidam. Trabaho, tatang. Saan analaka ti agbalin a content creator? Isu dayta ti trabaho. Ado ti panunutan nga content. Ado ti panunutan nga ibaga. Ado ti panunutek apang pasaya at ken no kasano a maalak ti atensyon. Dagiti natatangken a viewers ken listeners. Natatangkay. Kauan. Narigat ko ida a mapag-comment ken mapagbuya. Iso nga pampanunutak amin dagita, tatang. Tadagita ti pangibasaran day ti sweldo. Asino ada? Basta dagiti masuknan iti daytoy aramidek a. Saan akon nga agdakama, tamadi. Apay amade ako na. Limad na trabaho. Apay kasla tulisan, alimad. Saan mo't atatang? Saan mo't nakabaro kada kayo daytoy? Taadon, tagdindinamag, nga agsusweldo iti dakkel. Gapo iti panag-vlog da. Amoyo mo't. No cellphone ti pagsasaritaan, social media dayta tatang. Unay daytan kaka.